Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Walikulli ummatin azal, fa idza jaa azaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Wa qala aidan bi kitabihi azza wa jalla, alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ala ya qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, mautul alim zulmatun fid din. Qala al ulama wahbub ilaka khaf alimai qabihi wali rahmatir sutawakalan ya muslimu. Kena harees lah Pahes aing pan sakedeung anjage elul ge nya nama tara biasa keluar malam Jumat. Saya ge sarua sebenarnya mah tara keluar malam Jumat, sebab lamun keluar malam Jumat bari jeung make putih-putih kos uka-uka. Karena setiap malam Jumat ulama biasa di imah, di luhur ranjang, di luhur beteng bikang. Aing geus bangun husu jasa ngakan kacang nari ketok lapae. Sadaqallahul aliyul azim wa sadaqa rasuluhul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minas syahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadratil kiram yang saya muliakan, segenap para alimil ulama, para kiai, para asatidz, para ustadz, wabil khusus guru kita yang memimpin tahlil tadi, yaitu Kiai Khairul Muttaqin yang telah meninggalkan kita bersama karena beliau punya agenda yang lain, dan juga kiai-kiai yang kumpul pada kesempatan malam hari ini di sini tidak mengurangi rasa hormat dan takzim saya. Semoga urang doakeun guru-guru urang nu kumpul wengi ayeuna dikasih sehat panjang umur, tambah-tambah berkah, tambah-tambah kemuliaannya, tambah-tambah rezekinya, tambah-tambah istrinya. Geuning nya kiai maloba istrina. Karena nama sanajan Ramadan, sanajan lockdown teu ngaruh. Rajab loba nu ngajegal ku sebab alasan corona isu ganjana kula ngurangan sakilo jangteu. Alhamdulillah mateng we tadi na timbangan. Ai teh aing teu kuru ieu. Sanajan eueuh jog undangan ceramah ge. Datang Ramadan, ja semakin datang bulan Maghfirah jeung rahmatna Allah atuh makin lintu. Aing geus santri kiai mah ustad mah lamun manta subuh ngamalkeun hadis Kangjeng Nabi Muhammad
ini ibadatun. Tidurnya orang yang sedang melaksanakan Ramadan sarua jeung ibadah. Geus sederhana kayak Ustaz mah beureum bae. Mantas subuh es hudang-hudang lo. Mantas lohor hudang-hudang asar mantas asar hudang-hudang lebaran. Nyonya lebaran teh kamari. Alhamdulillah. Masya Allah berkah. Teman-teman kita eleh ku S1, S2, S mambo, S ketok, S campur. Kiai berkah alhamdulillah. Nantinya kita doain mudah-mudahan nih kiai-kiai kita, guru-guru kita yang kumpul malam hari ini, semoga Allah kasih berkah serta selalu istiqomah menegakkan syariat agama Allah Subhanahu wa taala. Juga yang saya muliakan Shahibul Fadilah, keluarga besar Majelis Taklim Latansya yang di bawah naungan pimpinan almarhum almaghfurlah guru kita Abah Kiai Haji Muhyiddin bin Masna yang sudah 1 tahun meninggalkan kita semua di malam acara haulnya. Kita doakan mudah-mudahan guru-guru kita, wabil khusus guru pimpinan Majelis Taklim Latansya senantiasa menjadi bagian daripada ahli surganya Allah Subhanahu wa taala. Dan insya Allah kita yang hadir di malam termasuk murid-muridna, termasuk pengikut-pengikutna anu mahabbah, anu cinta ka anjeunna oge bakal sama-sama kelak nanti di surga Allah. Nu satu saat nanti orang ditulungan ku Gusti Allah, wasilah orang mahabbah jeung cinta ka anjeunna. Ketika Abah teu ka surga nyeuleuh urang di neraka, diangkutan ku Abah hiji-hiji di ka surgakeun. Alhamdulillah. Erteng rebek we erteng. Gara-gara ilu haul luang diangkat. Alhamdulillah. Masya Allah. Orang doakan regenerasi penerusnya yang sekarang dikelola oleh Akhina Kiram Ustadz Abud dan juga Ustadz Nasir, Ustadz Firdaus dan juga Ustazah Musarofah yang dicetak oleh Abah menjadi anak yang soleh dan solehah. Dan insya Allah majelis zikir Latansya ini akan selalu berlanjut ila yaumil qiyamah. Amin. Ya Allah ya Rabbal. Juga yang saya muliakan segenap para tokoh hampura sanes gegedeun ieu hayang make bangku enggak ulama beteungna. Katambah tadi mantas zikiran nya kabeneran anu maokeun wudu ka majelis atuh mau budak-budak jeung jamaah. Leka dieu eungap. Diteleponan be ku MC Ustadz Suganda sahabat kula di MUI. Teleponan be budak mah kumaha ngajawab eungap keneh eungap nya. Tadi zikir gasan teh kaluar deui ta wudu. Masyaallah tabarakallah, alhamdulillah rada-rada sedikit berangkat. Jadi mohon maaf sanes gegedeun kadua ieu sanes gegedeun tian santang berubah pecinya jadi begini biasa pakai peci bulu. Rada kasepan teh saeutik kieu mah. Alhamdulillah. Jadi kula nempo di Facebook minyak urut kunaon anu datang peci. Kan aneh. Kos abdi mesen minyak urut kunaon anu datang baju daster. Pan lieu. Saking ramenya kali tuh ya di Lazada. Akhirnya fakingnya salah ngasih alamat. Datang kayak mah peci, datang kayak mah dasar goblok. Ya Allah ya Rabb, jadi sanes gagageun. Ieu mah simbol bela simbol. Itunya daripada henteu dipake teh pas diangge-angge pas. Nya disetorkeun ka guru. Keren. Harak pas. Terutama Kang Badru takarak ngaranna Kiang Santang. Anu kamari Kiang Rantang soalna kopina buluan. Sulah. Ya Allah ya Rabb. Alhamdulillah tokoh-tokoh kita, sepuh kita Syekh Al-Mukarram Abi Ustadz Haji Muksin, Abi Ustadz Haji Nuryadin, juga Bapak Ustadz Amil Sanudin, alhamdulillah Abah Jaro Azum, dan juga Abah Suparman, aparatur pemerintah, alhamdulillah Bapak Ustadz Jaro Hamidi dan Ustadz Romli dan segenap para ustadz, para tokoh, para sepuh, Bapak Haji Imanuddin,
dan juga Bapak Haji Yani, dan juga Ki Gondrong, Ustadz Doni, Ustadz M. Solihin. Oh banyak lah. Alhamdulillah tokoh yang hadir malam hari ini. Semoga senantiasa selalu diberikan keberkahan dan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa taala. Khusus para segenap jamaah yang tahlil yang hadir, semoga senantiasa selalu mendapat kemuliaan serta mendapat keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada kata yang pantas kita ungkapkan di malam hari yang penuh dengan limpahan rahmat dan maghfirah Allah. Terlebih dahulu marilah kita memanjatkan puja dan puji syukur atas kehadirat Allah Jalla Jalaluh. Allah yang senantiasa memberikan beraneka ragam kenikmatan, wabil khusus yaitu nikmat iman dan nikmat Islam, juga nikmat sehat wal afiat, nikmat panjang umur. Sehingga alhamdulillah atas anugerah nikmat anu dipasihan ku Gusti Allah dengan wengi ayeuna urang tiasa riung ngumpulung ngahadiran haul almarhum almaghfurlah Abah Kiai Haji Muhli bin Masna. Mudah-mudahan kumpulnya di malam menjadi sebuah wasilah Allah senantiasa menghapus setiap salah dan dosa-dosa kita, amin. Allah memberikan keberkahan dan kemuliaan kepada kita semua, amin. Allah pulangkan kita kelak nanti ke rahmatullah dalam keadaan husnul khatimah, dan insyaallah mendapat keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala dan menjadi penghuni surganya Allah Subhanahu wa taala, amin. Ya Allah ya Rabbal. Salawat ma'asalam semoga terlimpah kepada baginda alam, yaitu Nabi besar kita Muhammad Sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan para sahabat, umumnya kepada kita selaku pengikutnya. Mudah-mudahan kita selaku pengikut yang setia kepada beliau dalam mengikuti ajaran dan sunnahnya. Dan semoga kelak nanti kita tidak hanya sekedar dikumpulkan malam hari ini di kediaman almarhum almaghfurlah Abah Kiai Haji Muhli bin Masna, tapi satu saat nanti kita akan dikumpulkan kembali dengan syafaat baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan insya Allah menjadi bagian daripada surganya Allah Subhanahu Wa Taala. Ibadallah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, hadirna di dieu teh jadi pangeling-eling pikeun urang bahwa urang ge sama bakal balik menghadap Allah. Urang ge sama bakal kieu. Cuman bedana almarhum almaghfurlah mah manusia anu dimuliakeun, manusia yang sangat istimewa, manusia yang istiqomah, manusia yang perjalanannya penuh dengan kesederhanaan tapi berpegangan teguh syariat agama Allah Subhanahu wa taala. Salah satu contohnya dulu ketika Masjid Jami Nurul Jamal didatengin oleh MUI Pusat, suruh menserukan kepada masyarakat yaitu menjalankan sholat Jum'ah. Ketika kami rapat dengan para imam dan para tokoh, siapa yang lantang pertama yang mengatakan tentang yaitu dilanjutkan sholat Jum'ah, jangan pernah mundur, jangan pernah takut dengan apa yang terjadi sekarang yang menimpa kepada bangsa cinta kita Indonesia. Tapi yang perlu kita takuti hanyalah Allah Jalla Jalaluh. Lanjutkan Jum'ah, jangan pernah tidur di Nurul Jamal Ka'bah. Lamun kurang, malehoy. Aya polisina, aya tentarana, lah tuh prek. Cemen urang. Komo bari jeung dibere duit, atuh leres. Kian santang tina prejum aya misalkan gawat, dibawa ke duit sakoper, asana ngelepek. Leles. Tapi Abah sangat luar biasa, alhamdulillah. Dan salah satu yang sangat bersejarah ketika di saat masa musim pandemi yang tidak libur Jumat sampai masuk ke media, bahkan sampai ke Banten, media Banten, adalah salah satu Masjid Jami Nurul Jamal. Alhamdulillah, mudah-mudahan kadituna generasi penerusna makin istiqomah, amin. Ya Allah ya Rabbal. Bingung taharita mendapatkan seruan dari MUI Pusat setiap aktivitas Jumat diliburkan. Coba sanggup tanggung jawab. Ya Allah, untung Abah dengan lantangnya. Cak Abah, lanjutkan Ci ya, ke pengurus masjid. Jangan pernah gentar dengan satu penyakit yang belum jelas. Yang sudah jelas-jelas ada makhluk, ada sang Khalik, sang Maha Pemberi nikmat dan azab Allah Subhanahu. Eta Pak nu dikasieun kurang mah Allah, lain corona.
engkong sampai perek 2 bulan ke Jumat-Jumat. Malah di kebun minta engkong. Kong teh Jumat corona. Ya Allah ya Rokom. Semalam saya sebenarnya malam ini betul-betul lelah. Semalam di Sangiang Hall yaitu wasilah Ustadaan Kiai Haji Buya'la di Sangiang Priuk. Pulang dari sana jam 12 datang ke tempat ngelayap di kediaman Abah Hakim. Selesai ngelayap jam 1 pulang ke rumah. Ternyata pulang ke rumah bukan santai, malah makan apa, bukan istirahat, malah justru kagak bisa tidur. Pagi ya ini semelang bae besi katinggalin nyolatan. Aduh melang aing kuah jauh aing saleunya ki main bareng dia. Untungna Ustaz Ensolihin Ustaz Ocong becer ngabelan bae. Ulah hees. Siap komandan. Amplop mesti harapan mata. Ya Allah ya Rabb. Karena selesai mah istirahat sejenak dapat telepon dari pos 2. Tadi ada yang telepon dari Amel Agus pos 2. Kakaknya almarhum Bapak Haji Kardi meninggal dan antum disuruh tugas di sana menyampaikan tentang kematian perwakilan daripada keluarga teu bisa hesti bae. Balik-balik setengah 5 kajilah yang penting si jas pino. Alhamdulillah. Aduh. Karak istirahat sejenak. Ndek maraban kotok. Menang telepon dia di Ustaz Solihin. Nolakan. Wih tanggung setengah genep. Kajen. Kebut. Mait nahegra balik. Babu di Al-Amanah. Pas ketika mau kodimah setelah silsilah azan. Itu dah. Mait. Sabar. Mau sholat maghrib dulu. Digotong lagi tukang. Aduh. Beres sholat maghrib dipajukan. Beres didinya. Berkah majelis. Berkah luar biasa. Didinya ungap nge hadiah. Waduh, ungap amat tinggalkan dulu. Terus hadiah alhamdulillah. Teman-teman ulama mual lila-lila. Sebenarnya mah tersanggup mengisi di kediaman almarhum guru kula. Ngan ieu mah deuk nyampaikeun wasiatnyana anu datang melalui mimpi. Wallahu alam. Hamba al-fakir manusia yang banyak salah dan dosa tapi kunaon al-fakir didatangan ku almarhum. Yang nak nyampaikan baik pangimpina ke jamaah. Ya aneh. Almarhum almarhumlah Abah Kiai Haji Muhili datang dan masuk ke dalam mimpi saya memberikan informasi untuk umat ibadullah. Ternyata setelah saya bangun tidur, saya ambil hikmahnya. Ternyata betul apa yang disampaikan dalam mimpi tersebut. Apa yang disampaikan oleh Abah ketika di dalam mimpi? Cek Abah kieu. Dan anu paling berat dosa teh adalah hakul adami ketimbang hakullah. Gitu doang tah. Sampaikan bahwa dosa anu paling berat adalah kaitan hakul adami ketimbang hakullah. Mikiran bae. Pirakunya. Piraku iya coba cek keterangan. Kula manggi hiji riwayat dina sahabat Kanjeng Nabi Muhammad ngaranna Abu Umar, sahabatna Muaz bin Jabal CS, terus dekat dengan baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, bahkan jadi salah satu gubernur ketika itu di wilayah Basrah. Abu Umar yaitu punya temen hiji lalaki anu ahli ibadah 70 tahun tempat ibadah namanya geus lepet. Setiap habis sholat jikir, setelah jikir nyambung sholat gitu jauh gitu selama yaitu 70 tahun ibadah Allah di tempat pangsolatan teu udang-udang ayo urang posper jidat ge. Komo ketika urang inget ngabesaan di kebun tasbihna ge hiji tolew subhanallah. Ke istiqomah kan. Ketika itu sahabat Abu Umar tak kemudian tergoda oleh sosok wanita cantik.
Siapa sih manusia yang tidak tergoda oleh wanita cantik? Banyaklah kisah-kisah yang berkaitan dengan seorang hamba Allah yang tergoda oleh wanita cantik. Atau orangnya ukuranana ya sekelas kian santang lamun diharu aing ngaboda bari jeung ngerespon minta nomor WA lulus Pak lulus pajaroknya wijagulis oke ieu nya gitu nya mulus di ujung rambut ka ujung kaki sama sekali cacadan ruhai burung ngagenya atuh urang lulus asa-asana urang ge. Nah ketika itu laki-laki yang ibadah 70 tahun tergoda oleh sosok wanita yang cantik luar biasa, akhirnya Pak di luar dugaan si lalaki ya sahabat daripada Abu Umar berzinah dan berhubungan selama 1 minggu. Mesmeo brengsek tak urang sieun kitu ya urang apa ibadah naon-naonan ka Gusti Allah ngomong zikir ge urang mah hanya di lisan, hatena mah duit, pikiran mah aya di pasar. Teu nyambung urang mah. Ya Allah ya Rob, ketika itu nyana tergoda akhirnya satu kamar. Nah hiji. Itu biasa pas suami istri tanpa nikah. Tuh dicurugetan mah alhamdulillah. Lamun aya nu dicurugetan model kitu geura laporkeun ka Ustaz M Solihin. Ya. Ketika itu nggak 1 minggu nyana karek sadar ya Allah ya Allah aing bergelimang salah dan dosa ditinggalkan eta bikan di asanjang geus ukuran lamun urang balik di Serpong teh mangih jablay ngampar gitu nah 20.000 asal bekok geus ya Allah ya Rabb Kang Aulia sing kahade. Ketika itu laki-laki ninggalkanlah itu perempuan yang cantik. Ya kaitan naon anu di abah anu disampaikan ku almarhum almaghfurlah anu cak abah hakullah mah tidak seberapa dibandingkan dengan hakul adami ibadallah. Ketika itu ditinggalkan balik ke tempat nang salat anak ngarasa isin karena geus berbuat salah jeung dosa. Caknya na aing ieu kumaha lamun balik di ka tempat pangsujudan aing anu 70 tahun. Isen akhirnya hijrah pergi dari tempat nang sholatan. Ketika pergi aya di hiji tempat anu saung bubuk geus reot di dinya loba fakir miskin nyana ilu gabung. Setiap mau menjelang malam itu fakir miskin ada salah satu dermawan yang seringkali memberikan konsumsi sebelum jam tidur. Dibere roti ya dibagi-bagi tepakir kan nyana tanpa sepengetahuan oleh donatur nyana menang kebagian ternyata roti yang sudah diporsikan dan yang sudah disiap-siapkan sesuai dengan ukuran manusia yang ada di bubuk tersebut aya salah satu pakir anu teu kabagian jaya nyana ji ai jatah kula ka mana nanya ka darmawan anu sok merek roti setiap mau menjelang tidur malam. Cak eta nyana orang fakir nanya ke orang darmawan mana jatah kula anu biasa kula meunang kok ieu mah henteu. Cak eta darmawan kula mah nyata mawa roti sesuai dengan porsi setiap malam ketentuannya siapa jumlahnya segitu. Adapun kurang itu masih silakan di luar daripada tanggung jawab saya. Korengan tadi cekelan ku si tadi ku seorang manusia anu pendosa anu melaksanakan ibadah 70 tahun berdosa berzina 1 minggu. Tidinya nyana curi betan si fakir teh lapar tengah putih. Eta roti teh dahar nyana encan. Nyana ge peulih. Komo nyana mamantas ngalalana mantas ka ditu. Nah, ketika itu temangi kadaharan naon beuteung lapar dibikinlah roti anu sapotong teh ka eta fakir anu memang jatah anjeunna. Tak lama kemudian menjelang kematian di saat mau menuju taubat ka Gusti Allah paeh eta si lalaki. Paeh. Ketika paeh Pak ditimpang amalan yang selama dia hidup 70 tahun di tempat sujudnya sampai kalepet
ternyata ditimbang ku dosa anu 1 minggu. Oh nanaonan ibadah Allah ditimbang jendol kajina. Waduh atuh meureun eta jinahna kedeng-kedeng dibekok. Ya Allah ya Rabb, berat kasami buta dosana, berarti ibadah 70 tahun eueuh nanaonan. Ibadah Allah yang dimuliakan oleh Allah, ketika itu malaikat mengusulkan, kata malaikat, ya Allah, dia pernah mengasih roti sepotong roti kepada fakir miskin ketika itu dia dalam keadaan sedang lapar dan dia menuju dalam taubat kepadamu ya Rabb. Maka ketika itu roti yang sepotong diberikan kepada fakir miskin, maka roti anu sepotong pak ditimbangkan karena nyaeta dosa anu saminggu berzina. Tiba-tiba pak dosanya terhapus dan berat kepada sedekah sepotong roti. Masya Allah. Tadi bilah pak, ketika ada satu kelakuan orang melamun diukur dalam tata cara ibadah orang ke Gusti Allah. Hiji, jarang sekali orang hadir di majelis ilmu. Ketika jamaah dipanggil, ikhwan sekalian, hari ini pengajian, jangan sampai engkau lupakan, karena ini kewajiban. Hadir eta baik, Mang Kemot, Mang Mahmud, Mang Aulia, Kang Badru, eta bae nu hadirna. Ahendar anu punya donatur. Ya Allah ya Rabb, eta bae. Lamun diukur tata cara ibadah urang ka Gusti Allah, Allah tanaonan ibadah Allah. Tadi bae anu ahli ibadah, sampurna ibadahna 70 tahun dia beribadah, melakukan dosa dalam 1 minggu. Ketika ditimbang ternyata berat karena dosa anu 1 minggu. Nganggo aya hiji kalakuan anu dipikar ridho ku Gusti Allah. Mere roti hanya sepotong roti kepada fakir miskin, wasilah sedekah, ternyata dihapus setiap salah dan dosanya dan timbangannya berat, yaitu menuju ridho Allah Subhanahu. Apa begitu doang sampai ke surga. Artinya hakullah lamun ayah hiji kalakuan anu diberikan ku Allah, sebesar apapun dosa kurang dihapus ku Allah, karena janji Allah Maha Ghafurur Rahim. Ibadah Allah. Tapi lamun jeung manusia, ya omongan apa ya? Coba lamun jeung manusia sampai kamu bodak, bahasa itu pernah kan nyerian. Aya istilah nyeri mual bisa nyeri pola tingkah laku urang, bahasa urang, kelakuan urang, akhlak urang anu sehingga orang tersebut merasa sakit hati. Nah inilah anu jadi sebuah penghalang beratnya mendapat ridho Allah Subhanahu. Ya ibadah Allah. Lamantak sama yang disolatkan sok dibahasakan kia jamaah. Andai kata ya almarhum semasa hidupnya punya kesalahan baik ucapan ataupun kelakuan, atau ketika hidupnya pernah menyakiti kepada segenap jamaah atau ibu-ibu yang di rumah, tolong hari ini detik ini sampaikan atas nama almarhum. Tolong hari ini detik ini sampaikan atas nama almarhumah kepada ibu-ibu yang di rumah. Detik ini dan hari ini bukakanlah pintu maaf yang seluas-luasnya supaya almarhumah mendapat ridho Allah Subhanahu. Nah gitu jamaah berat. Komo hutang mah hutang, lebaran nggak hutang. Di dia yang mau hutang. Tahu ya? Tapi ya kenapa ka ibu-ibu ulah sok main bang emok. Darapa beda harus terima RT wae mah. Darapa beda mah tetangga suka mah keur naon keur tumbritung. Naudzubillahi min. Ulahlah hidup apa adanya, apa yang telah diberikan oleh Allah. Sedikit syukuri, insya Allah bakal ditambah, maka akan jadi besar. Dan ketika besar, tasarrufkan harta itu di jalan Allah, jampikan nyalametkeun urang sampai mendapatkan ridho Allah. Ibadah Allah.
Ibadallah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi penting ieu urang ngingat-ngingat kematian. Kabeh bakal paeh. Presiden, paeh, gubernur, koib, bupati, isde, camat, kalenger, lu ulah lah eta mah. RW, modal, jarum ulah aya di dieu. Saya mesti gigireun. Eta jarum disebut-sebut rajin eta mah rajin. Rajin ngajina, rajin ngalayatna, rajin naongan wargana alhamdulillah. Pentingnya watak kalakuan kitu teh bisa nyamperkeun kana ngadatangkeun ridho Allah dan nyamperkeun ka surga Allah. Teu hafal urang alhamdulillah. Masyaallah. Pae, kiai. Ayo saya nyebut pae hayu sia. Maotong, pupus, engkong mah kiai, pae goblok. Teu sopan ka kiai. Ka kiai mah maot pupus. Pangeling pikeun urang kiai ulang rahmatullah. Guru urang almarhum almaghfurlah Abah Kiai Haji Muhili nganturkeun urang 1 tahun. Belum terjadi 1 tahun full almarhum almaghfurlah pulang ke rahmatullah. Urang ditinggalkeun ku guru urang yang menjadi sebuah kebanggaan orang Tangerang. Setiap hari Minggu, malam Selasa, malam Jumat jemaahnya membludak seolah-olah kita punya yakinan bahwa masih lama terjadinya kiamat karena di Cilongok setiap hari Minggu jemaah membludak. Begitu pula malam Selasa jemaah membludak. Begitu pula malam Jumat yaitu jemaah membludak. Seolah-olah orang Tangerang yakin Tanjung Kait, Tanjung Pasir bakal anteng. Anteng Pak. Ini mengeris ya. Ngeri. Kamari makanya dibubarkan ngeri tsunami. Hari mudik teu meunang. Di pantai make cangcut goblok. Nauzubillah. Ya Allah, ya. Itu kan sama kerumunan. Akhirnya ketika banyak protes di netizen, banyak yang protes di media, loh kok mudik kagak boleh? Yang hanya berkunjung kepada kedua orang tuanya, dia silaturahim, dia minta doa supaya dari perjalanan kehidupannya mendapat ridho Allah, ridho Nabi, ridho walidain. Dia datang ke kampung Jawa, dia datang ke Sumatera, dia datang ke Lampung, dia datang ke tempat-tempat daerahnya, cuman mau minta doa dari kedua orang tua yang sudah sekian tahun kagak bisa mudik. Ketika dilarang oleh pemerintah, ini jadi sebuah penghambat jauh mendapatkan doa dari kedua orang tua ibadallah dan jauh mendapatkan ridho Allah subhanahu. Panaya nu ngamampatkeun momen ieu. Ai aku anakna dasar anak durhaka. Papa, mama, sorry tahun ini kagak bisa pulang. Karena pemerintah melarang. Jadi insya Allah nanti kalau ada kesempatan di tahun yang akan datang, batu mangges nyongok di depan pintu. Ngadaguan anakna menang telepon kos kitu berderai air mata Pak. Berderai air mata, sedih. Tetangga-tetangganya anaknya pada pulang, sementara dia kagak pulang. Apa yang dia rasakan di dalam hatinya? Ya Allah, betapa teganya sang anak. Saya tunggu dalam 1 tahun, tapi kagak kunjung pulang juga. Dengan ada aturan pemerintah dan dijadikan sebuah alasan. Ataupun on kamari, namun orang mode ka Lampung, lain kada bong bae sing kada bong. Oh, paling kada itu tinggal hulu bebek pulau paus. Allah. Ibadah Allah yang dimuliakan oleh Allah. Jauh dari ridho orang tua, jauh dari ridho Allah subhanahu. Ibadah Allah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi inilah sebuah peringatan buat kita bahwa kita pun sama bakal mati, bakal maut. Ibadah Allah yang dimuliakan oleh Allah. Saya teringat dalam satu kisah Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam. Jadi ketika kita datang kematian itu kagak ada yang bisa mungkir dan tidak akan ada bisa yang berlari dari sebuah kematian. Kanjeng Nabi Sulaiman alaihissalam yang kita kenal sosok Nabi yang mampu yaitu mendatangkan berbagai macam keistimewaan. Artinya Allah memberikan mukjizat kepada Kanjeng Nabi Sulaiman alaihi salam.
Di antaranya Kangjeng Nabi Sulaiman pernah kieu Pak. Pernah kedatangan ku sosok anak muda. Tamantak Pak, orang hadir di dia jadi pangeling pikeun urang jeung ulah kudu sil menghadapi sebuah kematian. Aya jelema karena sieun corona membatasi ketika kerumunan pakai masker, tangan pakai sarung, begitu pula kaki melangkah dibatasi, ke masjid sudah kagak, ke musola dibatasi. Maka ketika itu Pak, karena takut kepada corona bukan takut kepada Allah. Ibadah Allah yang dimuliakan oleh Allah, akhirnya dia minta divaksin sama anaknya. Ketika divaksin, ternyata vaksin yang beredar di Indonesia tidak menjamin ketika kita divaksin terbebas dari virus corona. Kamari ayah anu divaksin, kena baik, ayo siap. Makanya tidak bisa berlari dari sebuah kematian. Itunya paeh mah paeh. Urang ayah corona, kudu paeh ke corona kajen. Yang penting husnul khotimah. Beres urusan ahli surga. Corona wabah, mati kena wabah, hukumnya sakit, udah beres. Ulah ribet ibadah Allah. Ya masieun, mending lamun ketika orang kerte ibadah terus berbuat maksiat. Naudzubillahi min. Masya Allah, mantak ulah kudu sieun dengan sebuah kematian. Anu disieunkeun ku urang teh Pak, sejauh mana persiapan kita yaitu menuju kematian eta. Maut mah KBGH tadi presiden, paeh, gubernur, isdet, bupati tewas, begitupun camat, termasuk lurah, termasuk jarok, termasuk RW, termasuk RT kerenger. Kabeh bakal paeh. Tapi jangan pernah takut dengan sebuah kematian, karena kematian sudah menjadi hak. Yang perlu kita takuti adalah sejauh mana persiapan orang menuju sebuah kematian. Eta berarti kan amal, ibadah Allah. Amal. Nabi Sulaiman kedatangan ku hiji budak ngorak, talama kemudian malaikat Israil datang Pak. Malaikat Israil datang. Eta malaikat Israil silaturahim ka Kangjeng Nabi Sulaiman alaihi salam. Molotot dekos baheula Kangjeng Nabi Allah Idris nyaeta didatangan ku malaikat Israil izin ke Allah hayang ulin jeung malaikat jeung Kangjeng Nabi Allah Idris alaihissalam keturunan dari Kangjeng Nabi Allah Adam yang keempat. Maka ketika itu Allah memberikan izin ulin jeung Nabi Idris. Ulin menang 4 poe. Eta Nabi Allah Idris alaihissalam curiga. Pan mah gelagatna lain kos jelema. Ditanya, "Anjeun teh saha?" Kami teh Israil. Apakah engkau mau menjemput aku atas perintah Allah? Tidak Idris, pengen main-main aja dengan Nabi Allah Idris. CS. Ay orang diulin anak usaha. Orang diulin anak usaha. Kangjeng Nabi Allah Idris pada diulin anakku malaikat Israil alaihi salam. Nah ketika itu maka ketahuan bahwa dia adalah malaikat Israil alaihi salam. Ketika itu maka Kangjeng Nabi Allah Idris alaihissalam hayang nganyahokeun rasa nyerina maut. Cak eta Nabi Allah Ibrahim, cak Kangjeng Nabi Allah Idris alaihissalam, Israel, coba minta izin ke Allah, aing hayang paeh hilang, tapi kehidupan deui, udah dipaehkeun bae. Hirupan deui. Ya. Cak eta malaikat Israel alaihissalam, ke izin hilang ka Gusti Allah. Ketika izin ke Gusti Allah, diizinan ke Gusti Allah, dicabut nyawa yaitu Nabi Allah Idris alaihi salam. Eta Nabi Idris ketika dihirupan deui Pak, tobat ka Gusti Allah jeung ngajakan umat untuk berbuat kebaikan. Kenapa? Karena rasa sakit sakaratul maut itu begitu dahsyat dan sangat menyakitkan. Nyeri Pak, nyeri moal bisa. Nyeri. Poe ieu cak dina dakau ikul akhbar paeh urang Pak RT. Nanti satu saat nanti dibangkitkan setelah terjadinya kiamat. Pertama yang kita rasakan adalah rasa sakit sakaratul maut. Pertama yang kita rasakan ketika dibangkitkan oleh Allah
setelah kiamat adalah rasa sakit sakaratul maut ibadah Allah. Mantap, masya Allah, nyeri pantas jelmaan ketika sakaratul maut anu molotot, anu sambil ngisi, gila anu sambil utah, ya Allah ya Rob, naudzubillahi min, kurang malah bisa maeukeur ibadah, amin, keur salat takbiratul ihram Allah, maut, alhamdulillah. Mun bisa mah urang keur zikir la ilaha illallah maut. Karena layas Allah an kulli dzanbin wahidin, enggak bakal dipertanyakan oleh Allah tentang kesalahan dosa satupun lamun di penghujung akhir hayat urang ngucapkeun kalimat thayyibah la ilaha illallah. Mana jadi pertanyaan, kira-kira bisa teh urang lamun leuk maot ngucapkeun la ilaha illallah lamun tara biasa sabada salat. Biasa teh dah. Mata salat tarik tasbih. Alhamdulillah Ustaz tasbih biar 3 para rakaat. Illallah. Ya Allah ya Rabb. Lamun bisa mah urang ketika paeh teh keur ngaji insya ngalehek mantas ngakan samangkat. Insya Allah bagian daripada ahli surga nikmat mau takeh alhamdulillah. Ini kerengakan kacang kaplang ngaji kan ieu alhamdulillah begitu ibadah Allah masyaallah. Nah kalama kemudian eta malaikat Israil alaihi salam deket jeung Kanjeng Nabiullah Idris. Maka Nabiullah Idris Pak hayang kapanggih jeung nu ngaranna surga, hayang kapanggih jeung nu ngaranna neraka. Imam leuwih cak eta